si lo ni ka du te sa lo thang na. Tuchun tuzing ka caan ah Pathian thangṭhat kho ding in hika hmun ah lam a kan hruaitu kan Pathian a hmasa bik cem amin thangṭhat si ko seh. A rami nan dihlak te Pathian nih thlarau, thinlung, taksa damnak in pe ko hna seh. Atu tiang pathang, amah Pathian thangṭhat kho ding in nunnak a kan zuah rihtu thangṭhatnak hmun ah kal duhnak thinlung a kan pe rihtu zong amah kan Pathian ṭhiamṭhiam a si caah min thangṭha ko seh. Thawngṭha chim hi ka duh taktak. Pathian dawtnak ka rak theih ka bak hin ka hal zungzal mi cu ka na ka dawtnak kong thawngṭha chim bak hi ka duh tuk ve. Kei cu cawnnak ka ngeih lo caah hman khawh lomi a ngei lotu na si caah ti hi sa ka rak cam zungzal. Laitlang in Pathian dawtnak thei cia in ka kong vun chim tawi te ka vun chim ta lai. Laitlang ah ṭhanghnak a um lio in Pathian dawtnak thei cia in Malaysia in US ram ka ra phan. US ram ka phak ka hrawng hi thawngṭha chim ka ting lengmang kai lawmh ning cu Pathian a ṭhat ning cu ka lungthin hrimhrim an chim duhnak kha ka rak ngaih tuk ve caah pumhnak ka kal paoh ah hin Bible kai ken i thawngṭha a chimmi pa hi hei dam hei tlolh sual sela hei ka thiah hna sela ti te hna khua ka ruat cu. Cun kei cu ka chimmi cu Paul nih a ti bantukin Khrih vailamtahnak kong dah ti lo cu a zeihmanh ruah le khahmi ka ngei lo ee a ti. Ka chim duhmi cu kei zong hi Khrih nih a ka tlanhnak, a ka khamhnak, zei ruang sadat ah sualnak pakhat hmanh a ngei lo, a hngalh hmanh a hngal lomi Jesuh hi zei ruangah dah a thih kun timi kong kha keimah ka nunnak in ka fian bak caah ka chim lengmang i pa pa tuan ka ti ko mu saya tiah timi zong na saya cu si rih lo saya min kan pe rih lo mu pa tuan ti ko Laimi cu khi lu hmuh zi kan thiam tuk saza si lo mi zong saya kan ti hna siamah si lo mi zong siamah kan ti hna pa tuan tra boy ti ko hna riin saya an lak tikah Bible siang an dih lai an dih hnu saya kha kan pek te ko hna lai mu ka chim duh mi cu kha cu um ko seh hlei hei chim bia pa tuan nih zong nih a chim lengmang an thei ka pa ani pa hi thawngṭha a chim paoh ah khamhnak kong lawnglawng a chim zungzal ee tiah a rak ka ti. A chim duhmi cu keimah soinak lei si lo khan khamhnak rak fian pei Pathian dawtnak ka hun theih tikah khamhnak pei a hrampi si hi ti kha rak hngalh lo ahcun a tlai kong vialte kan cawnmi hi man ngei lo a si ti kha ka fiang ee ti a chim duhnak kha mu. Cucaah cun tuzing zong hin ka khuaruahhar ngaimi cu thawngṭha chim an ka thiah ah khan an ka thiah i an vun ka chimh i ma cu an ka chimh bak han ka thinlung ah pahnih a ra. Khrihfa taktak na si maw timi le biaknak sawsawh in a ra sawsawhmi man a si, Khrihfa taktak dah na si timi hi vukvek te ka thinlung a ra. Ma cu ka chim lai tiah sau nawn te kai vun tim. Ka vung um ṭhan i ka ruah tikah kan Khrihfabu hi kum kua dengmang te kum kua dengmang ka um tikah hin ka zoh lengmang tikah khamhnak Jesuh hi zei ruang setset dah dah a thih timi hi khi Pathian dawtnak a thei cangmi ca zongah san a tlai ko lai ka ti ta cu zing hi Jesuh hi zei ruang setset dah dah a thih timi kong hi leitu kai mer ṭhan i Pathian nih a rem a ti si lai sungku nih a relmi cacang bak kha rel ding ah kai timhmi si. Mipa pakhat thawngin sualnak cu vawlei cungah a rung tlung i cu sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Mi vialte cu sualnak nih cun a ciah dih hna caah mi vialte cu thihnak nih a uk dih hna ee a ti. Sungku nih a vun rel bak khan aw kai thimmi lakah hi chim ding hi Pathian nih nihin ni ca han a rak ka chiahpiakmi si ko lai ti kha ka hmuh tik kai lawm chinchin. Hla kan vun sak a voi khatnak hla kan sak thok hrim khan aw mi Bawipa nih hin chim ding a rak timi si ko lai ti khan ka ruah e tu nihin hi Jesuh a tlang zong ka tar tuk lai lo e Jesuh a thihnak kong hi Bible kan zoh hna lai. Ziah sualnak a ngei bak lomi sualnak hi a hngalh hmenh a hngal lomi Jesuh a thianghlim tukmi hi sualnak zeitin hmanh in mah tin ai hliphuak kho ti lomi rungrul cangcel bantuk fihnung taktak a simi puan chatlek hmanh a tluk ti lomi minung ca a thi timi kong hi ni ni chim kai tim. Hi Pathian bia hi Bible vialte lakah ni ni chim ding kai thimmi cu Rom a ngan panga a hme hlei nih kha chim ding nihin sungkun a rel cang nan ka vun nolh ṭhan dang tete kha ka chim pah ka rel ṭhan te lai i cun zaangfahnak ten nawl kan duhmi hna cu ṭha tein rak ka ngaihpiak ve u ti kha kei zong nih thlacam bu tein Pathian bia Jesuh hi zei ruang setset ah dah a thih ti hi chim ding kai tim ve. ṭha tein rak ngai ve. Khamhnak na co tak lo ahcun van cu na ta a si lo hrimhrim zong kha fiang tein hngalh. A tawinak kan chim ahcun khamhnak a comi nih hallelujah ti au ding. Khamhnak a comi nih amen ti ding. Khamhnak a comi nih laam ding. Khamhnak co lo maw laam lai ci. Khamhnak co ṭung lo maw amen hallelujah ti au len lai ci. A hmasa bik cu tuchan holh cun hrin ṭhan ta hmasa. Na hrin ṭhan hnu lawnglawng ah Bawipa thangṭhatnak na pek tikah hin nangmah zong na dam lai, nai lawm lai. Asinain lu hmuh zi men in an ti cio na ti cun na ṭin tikah na chungah zeihmanh kha man a ngei lo, na ṭhawn zong na ṭhawng lai lo, na au sawsawh. Kei cu Pathian bia kan chim tikah khi lu hmuh zi a thiam bakmi ka si lo. A bia ning ten ka chim lai ca a fah zong a fak kho men. An pah sual zongah keimah a ka ti hnawh rak ti hlah. An pah tu kha ka duh ngai. An pah lo ahcun lungkhen khawh si lo. Pathian bia cu ding ten kuan bantuk a kalmi si. A kawimi minung kha a teuh lengmang hna. Cu lo ahcun dam khawh a si lo ti zong kha biahmaiṭhi a sau nawn tein chim ka duhmi kan fian khawhnak dingah biahmaiṭhi kan vun chimmi nih aw timi thinlung kha ṭha tein nan ngeih ahcun biangaihnak dingah nan hna kha an tunter hna deuh lai ti ka ruah cah khan sau nawn tein biahmaiṭhi ka vun chim i Bible hi ka rel lai i cun ka chim pah tu ah chim ding tete zong kha Bible dang zong ka rel pah ṭhan te lai. Atu nai sungku nih relmi kha si nain ka vun nolh ṭhan lai i cun a dangdang zong ka vun rel chih ṭhan te hna lai. Mai tlaih pah i cawlcangh hi ka thiam phun si ve hlah ka maw, van ka ngaithiam ko la. Ṭha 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 si ko seh pah. Ṭhan te lai. Rom dal nga relnak 12 ka nolh ṭhan lai. Tunai sung kun i rel cang kha kan theih zungzalmi sinatein ṭha zei ruangah dah ti kha rak ka ngaihpiak u ti kan nawl hna. Sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei cungah hin a tlung i cu a sualnak nih cun thihnak kha a ratpi. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna. A tang deuh ka vun rel ṭhan lai. Adam nih Pathian nawl a buar Adam nih Pathian nawl a buarnak thawngin a tuahmi sualnak bantuk a tuah lomi zong kha a uk ko hna. Cun pakhat a rel ṭhan ka duhmi cu Efesa dal hnih kan theih zungzalmi te kha ka vun rel lai i Efesa dal hnih relnak pali. Efesa dal hnih relnak pali. Atu kha sualnak ai thawknak kong ka rel i cu sualnak nih a ratpimi cu nan theih zungzal bantukin Rom a ngan pathum a hme paruk ah timi cu Rom ngan pathum a hme paruk ah timi cu sualnak man cu thihnak a si ee ti ṭhan. Cun atu ka vun rel dingmi ka fian khawhnak ka chim ta hme pali. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak cu a tam tuk i a kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan Khrih sinah cun a kan nunter. Sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei ah hin a rung tlung ee ti cu Adam ruangah misual kan si ti biahram thok kha si. Cu sualnak cu na duh zong duh lo zongah mi hmasa a simi vawlei ah ser hmasa bik a simi Adam kha sualnak ruangah nawlbuar ruangah sualnak in ai rak tlu i sualnak nih a ciah caah cu Adam ci ruangin mi vialte ti kha mu hi Bible tu kan relmi ah mi vialte cu cu mipa pakhat sualnak thawng cun mipa pakhat sualnak cun a zeiti hmanh an i hliphuak kho lo. Cu mipa sualnak nih cun a ciah dih hna i cu mipa sualnak man cu Pathian hi a thiang tukmi, a ding tukmi, sual a huami a si caah cu sualnak man cu a kut in a sermi pa Adam kha dan a tat bak. Cu dan a tat i ngaihthiam khawhmi khi na le hmun tu awk a ṭhat ti lo caah Pathian cu a ding tukmi a si caah a kut in vawlei a lak i a sermi pa minung kha dan a tat i cu dan a tatmi mipa Adam ci ruang kan si caah nangmah le keimah hi kan duh zong duh lo zongah Salm nih cun a chim i na nu pachung in na chuah hlan in sual cian pawimi kan si ee ti. Na duh zong duh lo zongah Pathian dawtnak na theih zong theih lo zongah na nupa chung in vawlei in na rung chuah bak ah hin hell tla dingah a za bak te na si. Vun ka ngaih piak mu. A thok Pathian bia khamhnak kong kan ti lai maw Jesuh thihnak kong a thok bak sualnak ruangah nangmah le keimah hi kan in dingmi cu zungzal hrem hmun bak a si. Cucu a zeitin hmanh nih a luat khomi kan si lo. Nangmah le keimah hi kan nu nih kan a paw chung a kan pawi i kan chuah hlan kan nu pachung kan um lio hin Adam ruangah sual cia in nu pachung in pawi i vawlei kan chuah bak ah hin sual cia in a chuakmi kan si. Zeiti ṭhatnak na tuah len zong, nai zuam len zongah, na pek len zongah khan na ci kha Jesuh Khrih nih an tuahpiakmi sualnak ruang i Jesuh nih a tuahmi kha na cohlan hlan paoh cu hell tla dingah Adam ci ruang nai hrawmnak te kha a za bak a si. Cucaah cun atu Baibal kan rel kha mipa pakhat thawngin vawlei a rung tlung a ti mu. A rung timi cu cunglei in tangah rungmi khi si. Baibal nih fiang tein mu. Cunglei in sualnak kha Adam ruangah vawlei ah a rung tlung i cun vawlei a ummi mi vialte cu an duh zong duh lo zongah cu pa sualnak nih cun a ciah dih hna a ti. Cu pa sualnak man cu thihnak a si ee a ti. Tu zong ka rel kha Rom chung kan rel lengmang mi. Cucaah cun sualnak man cu thi bak ding si. Sualnak man cu a thi ding lawnglawng kha kan i bawh cangmi a si caah cu ruangah nihin ah ka vun rel ṭhanmi Efesa chungah sihmanhsehlaw Pathian nih a kan dawtnak cu a tam tuk i a kan zaangfahnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei ti mu taksa si lo Adam le Evi zong kha fiang deuh biathuk vun purh kan duh ahcun ṭha tein rak ngai ve biathuk deuh kan purh si cun Adam zong kha ei hlah a timi ei nih a taksa zong thi lo a thlarau zong thi lo minu zong a taksa zong thi lo a thlarau thi lo ka ti tikah ziah thlarau lei a thi nan ti kun ti thlarau lei ti si mu thlarau lei Pathian mit hmuh ah tuah hlah timi nawl kan buar bak ah Pathian mit hmuh ah nang le kei cu kan thi Pathian he kan i ṭhen kan pehtlaihnak a cat bak cucaah cun nawlbuar cu thihnak a si ti sual cu nawlbuar a si ti kha cucaah cun Pathian nih khan zeiti lam hmanh in ngaihthiamnak a tuah ti lo a pakhatnak ah mipa pakhat thawng a ti caah atu ka relmi Adam kong kha vun chim la Genesis a ngan pathum ah nan rel lengmang pahnih ai thok vun ṭawh ta ka duhmi Genesis hi pakhat pahnih pathum hi ai thok ning thil phun thum a si cu nan theih cio va pakhatnak ai thok mi cu van le vawlei le zeizong vialte sernak hram thok a si a pahnihnak ah minung sernak hram thok a si a pathumnak ah minung cu a sermi cu sualnak ah a tlu sualnak hram thoknak le dantatnak le ngaihthiamnak hi a ngan pathum ah ai tel dih a va rel te mu sualnak hi dantat lo awk a ṭhat lo caah Pathian nih a sualnak he tu kan ti ban Pathian hi na le hmuh a ngei lomi si caah a kut in a lakmi pa Adam vawlei a lak i a ser i thaw a chemh hnawhmi pa nunnak a pekmi pa kha minung siseh ka kut sermi keimah i thah cu dantat cu kan ti hnga natein Pathian cu a ding tukmi Pathian minung mithmai zoh menmen in rian a ṭuanmi a si lo caah a sermi pa minung kha Genesis a ngan pathum a hme pasarih pariat hlei pakua pahra khan na vun rel lai i Adam dan a tatnak hi zei ruang ah a si ti kha nan hngalh cio lai i ai thoknak bik cu rulpi a fimzer bikmi saram vialte lak i a fimzer bikmi rul kha a thlah i Adam cu Pathian nih Eden dum chungah bia ṭha tein a chimhmi a si caah Adam tu kha fuh loin bia chimh ve lomi a nupi amah hnak ruh in Pathian nih Evi hi vawlei a lak i a ser lo mu. Pathian nih Adam cu vawlei a lak i Pathian nih a kut bak in a ser. Evi cu Pathian nih vawlei lak in a ser lo i a vapa Adam kha a hngelhter i a hnak ruh a phawimi si. Bahu tu tra bantuk zongah kan ti lai ma Bible ning ten mu. Cucaah cun cucu Pathian nih Adam cu zei ruangah dah a hlen lo? Adam cu Pathian nih bia ṭha tein a chimhmi pa a si caah tuchan holh cun Pathian bia a fiangmi a hrin ṭhan bakmi pa a si caah ka hleng kho lai lo. Pathian bia a theimi a si ti kha a hngalh caah rul nih a fuh ngam lo. Zumtu tampi hi na hrin ṭhan taktak taktak ahcun Satan nih hin fawi tuk in an fuh ngam nemmam lo. Zei ruangah dah Satan nih duh paoh a kan hlen ti cun fuh awk kan i tlak tuk ruangah si kho men. Fuh ngamh tukmi kan si kho men. Laimi zumtu tampi mu Laimi ka ti lengmang tikah kan nu nih hin Laimi ti lengmang hlah ti Laimi kan si cak hei ti. Zumtu ai timi tampi hi zia Satan nih a duh paoh in kanmah lawng kan umnak zong a hawi he kan umnak zong heh tiah a kan hlen khawh lengmang bia pei kan theih lo cu. Hrin ṭhan timi hi Pathian bia hrin ṭhan lawnglawng a fek. Cawlcanghnak sawsawh hi lunghnonak sawsawh pawl cu a rau lo. Pathian bia bak in na hrin ṭhan lawnglawng ah hin na fek lai. Nangmah na feh cam si si lo. Hi Pathian bia cu Pathian nih a nunnak a pek hnawhmi, thaw a chuah hnawhmi, a kilvenmi bia a si caah hi a bia na fian lo ahcun Satan cu Pathian Jesuh Khrih hmanh cu pei ka hmai ka kun law vawlei cung rum rumnak vialte a sunparnak kan pek lai ti tu pa si cu. Pathian program vialte Lucifer Pathian cungah vawlei a thlak hlan ah Pathian orhlei kam ah rianṭuantu Pathian nih dawh taktak in a sermi pa si. Pathian program a theih dih cu. Cucaah cun Pathian bia na theih lo chung cu ra an in ti na kal lai, kal an in ti, oh, ra an in ti na ra lai mu, kal an in ti na kal zungzal ko lai. Cun dirhmun taktak zong na ngei lai lo. Ah, kha cu van um rih sehla cun cu ka zawn ah cun zei ruangah Adam cu Pathian nih rul nih a fuh lo ti cun Pathian nih ṭha tein bia a chimhmi kha a fiang. Asinain a nupi kha rul nih a fuh i zei ruang dah a fuh tin annih cu Pathian nih Adam bantuk khan Evi kha bia a chim lo. Bia a chim lo tikah rul cu tu ka chim bantuk khan Pathian program vialte a pawngte a rak ummi ai dawh tukmi pa a si caah Pathian bia a thei lomi hi ka fu ahcun ka tei lai ti a hngalh caah Eden dum ah a va lut i Eden dum i a va luh bak ah an pa kha thihnak nunnak chiaṭha thleidannak le nunnak petu thingkung a ummi ei lo ding an pa a chimhmi kha Evi nih a thei lo ti a hngalh caah Evi sinah a va lut i Evi cu a hlen. A hlen tikah Evi nih thingthei kha a lawh i rul nih hi thingthei hi ei hlah an ti taktak hna maw tiah a vun hal tikah a kan ti. Asinain ei hlah a kan ti, a tongh zong tawng hlah a kan ti ti tiang kha peh mu. Cu tikah aw rul nih cun Pathian nih ei hlah ti lawng a ti i a tongh zong tawng hlah ti hi a telh lomi Evi nih a telh caah Pathian bia a thei lo ti fiang tuk a hngalh. Cu tikah a kal hnawh i a hlen, a tawinak biahram si cak vun phawh mu. A hlen i a hlen hnu ah Adam hi zei ruang set dah dah Pathian nih Adam ruangah misual kan sinak a chim ti ahcun a nupi Evi kha a hnak ruh in lakmi a si caah a nupi cu rul nih a hlen caah sualnak man cu thihnak a si i a nupi cu Pa Pathian he zungzal in ai ṭhen ding an si cang caah Adam nih a nupi cu a hnak ruh in lak vemi a si caah a nupi a dawt tuk ruangah a pa Pathian nih a chimhmi bia kha a hngal ko bu tein a nupi nih ei a timi thingthei kha a pek i ei. Cucu sualnak hramthawknak si. Cucaah cun Adam ruangah misual kan si ti lengmang mi hi na duh zong duh lo zongah Adam ruang misual kan si ti cu Bible nih fiang tein a kan chimh. Cu sualnak zong cu Pathian nih a ngaithiam lo, dan a tat bak. Cun Adam le a nupi nih cun an ei tikah Bawipa Pathian kha an ei ni bak ah zanlei sang a ra ṭhan. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Minung hi sualnak kan tluk ni bak ah Bawipa he kan i ṭhen ni bak ah Pathian nih Eden dum ah bia a chimh i sual i an vuk tluk bak ah a hlonh ta hna lo i a chim ni bak ah a zanlei sang ah Pa Pathian cu Eden dum ah a ra. Adam khuazei ah dah na um tiah a hal. Kan Pathian min thangṭha ko seh. A hngal lo si mei? A hngalh cu. Pathian nih cun vawlei a lak i a sermi pa Adam kha vawlei cung khuazakip atu Pathian nih vawlei cung khuazakip atu kan sining vialte a kan hngal dih. Adam zong Eden dum ah a um i a nupi nih thingthei a pek i a ei ve i a nupi a dawt ruangah a pa a kaltaknak kha pa Pathian nih a hngalh ko. A hngalh ko nain Adam ei hlah kan timi thingthei hi na ei dara tiah hal. Cu tikah ka ei an i puh mu. Na ka serpiakmi ka nupi nih a ka pek i ka ei e ti. Cun nu kha a hal ṭhan i ziah na ei ti rul nih a ka hlen e ti. Nu hi nan van ṭhatnak cu hlenmi nan si. Hlen nan i zumh caah nan zaang deuh. Adam nakin mu Adam tiah Adam ruangah a ti lengmang ti cun nu hi rul nih hlenmi si tikah a fawinak cu an zaangfah deuh hna. Nu ruangah Evi ruangah a ti lonak hi nu hi hlen chommi nan si. Adam cu Pathian bak nih a chimhmi bia a thei ko na rawraw ka ti lai maw? A hngal ko na bak ten a nupi a dawt ruangah a kal caah Adam ruangah ti a tinak te zong kha chim ka duh. Cu tikah cun Pathian cu ningcang tein rian a ṭuanmi a si caah ka kut chuak in keimah bak nih vawlei ka lak i ka muisam in keng in ka sermi si caah hi pa cu ka ngaihthiam ko lai a ti bak lo. Ai vun thawk i dan a tat ṭhan. A hmasa bik cu ma khi sau deuh in ka chim sual dawi deuh a khi ka lanh lengmang lai nan duh sil va rel cio te le mu. Genesis a ngan pathum chungah khan dan tatnak kha ai vun thawk ṭhan i a vun timi cu dan a vun tatmi hna cu zeitin dah ti ti a hmasa bik cem te ah rul kha dan a tat. Rul dan a rul dan a tatmi kha rul dan a tat, nu zong dan a tat, Adam zong dan a tat. Cu kong cu sualnak thoknak si caah sual nawl a buar ruangah Pathian nih ngaihthiam loin dan a tat bak. Nangmah le keimah zong hi kan sualnak man cu kan in bak ding si. Bible si mu. Oh, kan in bak ding ti zeitin ti kha van ruat ta rih ko law kan chim tek ṭha tein van ngai ve. Cucaah cun rul cu zeitin dah dan a tat ti cun nang cu hlengtu na si caah nihin ni thawk in na paw in na lawn lai i na nun chung vialte na rawl hi leidip a si lai e ti chiat a ser. Rul dan ah tu si ko mei vawlei ah a pawn lawn i leidip a si lai ti Pathian bia a si caah leidip a ei si ko lai cu ei kan hmuh bal lo caah mu. Asinain Pathian bak nih a sermi minung a hlengtu dan a tat i hlen ai zummi zong dan a tat i a hngal ko na buin a nupi a dawt ruangah Bawipa nawl a buartu pa zong dan a tat. Cucaah cun rul cu a hlen i a pawn nihin tiang a lawn. Cu khawh in a nupi Evi dan a tat ṭhan rih i nang hi rul nih an hlen caah nau na ngeihnak in na nganfahnak hi ka karhter lai i nau na ngeih tik na nganfahnak hi ka karhter lai i na va cu na duh ṭhimṭhiam lai ee a ti. Cun na va cungah zeitik hmanh ah nawl na ngei kho lo. Na va kuttang na si zungzal lai a ti. Nu pawl maw vun ngai ko va cung hoi hna cuang tukmi nan um sual maw? Va cung i cuangmi kei cu ka biachim hi nan ka huat zong poi lem lo. Ṭha seh law thil sining kan theihmi te ka chim ve lengmang ca mu ka bia he fak ngaimi lo. Na poi lem lo. Keimah kha hei ka huat zong ka chimmi kha aho hmanh Pathian bak nih hngalh i aho hmanh kan ti hnawhnak in ka chim lo ca khan ka zeihmanh a poi lo. Cucaah cun a va cung i nawl a ngei tukmi te hna hi Bible hen ai kalh bakmi nan si cu. Na va kha uk maw tim lai ci a nawl tu ngai daw na dawt lo cun an bengh ko lai cu. Nu le pa cu kan i thlau deuh mu. Zeitluk nan ṭhuan zong ah pa nih cun an in thongh sual nan nan i teng ko lai. Cucaah cun ka hei chim duhmi cu Bible ai thoknak hrimhrim in minung sual kan tluk i dantatnak bak in nu hi va tangah um zungzal ding nan si. Cun a dang cu tampi nan theih ka va um ko seh kha ka chim duhmi si lo caah nu cu dan a tat bak i nihin i nau nan ngeih ning hi nu nih pei nan hngalh cu. Nan ngan a fah ning thihnak tlang bak ah nan dir. Thihnak tlang khan nan lamh dengmang te ko si mu. Minung tampi cu nau ngeihnak a thimi zong um taktak cu. Cucaah cun Pathian bia hi a pelh bak lo caah sualnak man cu Pathian nih rul zong dan a tat i aa hlenmi nu Evi zong dan a tat. Cun an nu a dawt tuk ruangah a pa Pathian bia a thei ko nain a hngal na buin an nu lei ah a ṭang i nawl a buarmi pa Adam zong dah tat a si. Zei ti tin Adam cu a fak bikmi dan a tat. Zei ruang dah dan zeitindah dan a tat ti cun nang hi ka nawlbia hi na thei ko na buin na buar caah na nun chung vialte na pawcawmnak ding caah na thlen hripi puak in rian na ṭuan lai a ti. Hling le so kha an khat tung lai ti mu. Hling le so kha belh khan khat lai cucu na pawcawmnak ca he na thih hlan lo rian na ṭuan lai ti. A peh rihmi cu leidip in kan rak lak i kan sermi na si caah leidip bak ah na kir lai na thi lai ti kha si cu. Te dan bak a pek. Cucaah cun sualnak hrampi hi kan Khrihfabu kum kua dengmang ka um tikah kan chim bal rua lo ti ka ruah tikah nihin ah hin ṭha tein ka ngaihpiak ve kan tinak hna si. Mi hi fian huaha lo hin cun khamh. Khamhnak na comi hi ka lung a hring kei cu. Atu Laimi ta minung tampi khamhnak kan co kan piangthar cang ee an ti nan theih ko ta. Thla hnih thum hrawng an piangthar. Anmah ning si a hlannak khan an zual deuh. Zei ruangah Pathian bia taktak in hrin ṭhan rak si lo khan khi zei kan ti lai cawlcanghnak le lenglang hna theihnak thluak fiannak sasawn a rak fiangmi kha kan fiang taktak rua tiah an rak i zumh sual caah an fek kho lo an tlu ṭhan lengmang. Khamhnak a co taktakmi hi Pathian bia a fiang taktakmi cu a tlu lai lo tiah Baibal nih ti lo a tlu lai sihmanhsehlaw Pathian bia kha a chungah a um caah Pathian thlaici kha a chungah a um cangmi a si caah a tho ṭhan hrimhrim lai ee a ti. A tlu i a tho ṭhan ti lomi cu a kong ceih awk um lo tiah kei nih cun ka hmuh. A tlu a tho ṭhan ti lo i a piangthar natein a tlu i a tho bak ti lo ti cu Bible ning te cun a tho ṭhan hrimhrim lai ti caah a tho ṭhan ti lomi cu a rak piantharmi kha a hmaan lo tiah kei cu ka ti ko. Bible ning ten mu Bible nih a piangthar bakmi cu a tluk zongah a tho ṭhan hrimhrim lai zeicahtiah Pathian thlaici kha a timi cu a bia kha mu Pathian thlaici kha a chungah tuh a si cang caah a tluk zongah a tho ṭhan hrimhrim lai ee a ti. Cucaah cun sualnak a hram ka vun chim i ka relmi cacang te kha van cung mipa pakhat ruang sualnak vawlei a rung tlung timi te ka philh piak hlah mu. Cu sualnak ruang cun mi vialte cu a ciah dih hna ee ti. Cu sualnak nih cun thihnak kha a ratpi ti Adam dantatnak ka vun chim cang kha Adam ti lengmang ko sih. Cucaah cun sualnak nih a tlunpimi cu thihnak a si i cu thihnak cu taksa thihnak si loin Pathian he kan i pehtlaihnak kan i ṭhen kha Baibal nih thihnak a ti. Efesa chungah kan rel bantuk khan sualnak man cu thihnak a si i sihmanhsehlaw a ti mu kha Baibal kan rel tikah kan vun chim i sihmanhsehlaw a ti ahcun a ṭha lei kam a kan tuahpiak ding kha sawh. Cu tluk in sualnak man cu nan in dingmi thihnak a si ko nain Pathian nih a kan dawtnak cu a ngan tuk i a kan zaangfahnak cu a tam tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruang i thlarau lei in kan thih ko lio ah khan ee Khrih sinah cun a kan nunter ee ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu na fiang maw? Khrih sinah nuntermi na si hi na fiang maw? Nangmah tuahnak ai tel lo hi maw? Pakhat hmenh na tuahnak ai tel bak lo hi. Tuahnak he maw van kainak hi tah lengmang lai ci ti zong nolh ka duh. Laimi tampi cu thil ṭha kan tuah tikah a fel deuhmi kan hmu hna an nih a piangthar tiah kan puh hna cu. Puh timi bia hi maw? A piangthar lomi puh timi cu a si lomi a si ti hei ti kha puh si cu. Piangthar lo zong kha a fel paoh ah thawhlawm a pek khawh paoh ah cheuhra cheukhat punghman fel te a pek paoh mi kha piangthar kan puh dih hna. A piangtharmi zong an um lai nain piangthar loin na hlawhtlin ahcun tampi pek khawh si. Na hlawhtlin lo le na tlin lo ning pek khawh tuk si. Cucaah cun tuahsernak le nifate cawlcanghnak le peknak te hna le hi maw van kainak he tah sual lai cih. Atu minung tampi nih kan tahmi cu pianthar hi nifate nunzia in kan tah. Nunzia in tah hlah, pianthar cu nunzia a si lo. Khrih ah hrin ṭhannak co lo ahcun zeitluk i nai zuam len zongah, zeitluk i na pek len zongah, zeitluk in thil ṭha na tuah len zongah, zeitin na pek man le na tuah man cu vawlei ahcun thluachuah cun na hmu ve ko lai nain van kainak dingah tah hlah ti kha hin fak pin chim ka duh. Na hrin ṭhan lawnglawng ah van na kai lai mu. Na hrin ṭhan lo paoh mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih lo ahcun zeihmanh a si lo. Hrin ṭhannak lawnglawng Jesuh nih zei ti lam biatak nunnak cu keimah ka si ee a ti. Jesuh na ngeih lo ahcun lam ding zong na hngal kho lo, lam tak zong na hngal kho lo, nunnak zong na phan hrim hrim lai lo. Vawlei nunnak si lo mu zungzal nunnak a kan kamhmi hi a hrin ṭhan i aw keimah ca pei Jesuh Khrih hi a thi hi a thi i ka sualnak vialte hi a ka hmuhpiak ti lo keimah sualnak ruang ka in dingmi dantatnak vialte hi a fapa thihnak thawngin keimah le amah lakar ah dawntu si ti lo dingin a ka ṭhialpiak ee tiah a ti. Cucaah cun nangmah na tuahnak he nai zuamnak kha maw Jesuh Khrih mithmai ah van kainak ah kawl citcet lai ci. Asinain Jesuh Khrih nih a ka dawt, a ka tlanh, a ka kham, a thisen bak in a ka tlanh ti a zum i a cohlang a hrin ṭhan taktak mi nih cun Jesuh Khrih caah thangṭhat lo na um kho lai lo, pek lo na um kho lai lo. Nifate na nunnak ah cu an khamhnak cun a chungah ci a um cang caah thianhlimnak, dinfelnak, thil ṭha tuahnak, amah nih sunparnak a co dingmi rian ah khan kal tuah ti na hau lai lo, fial hau lo, nau nih an fial lai. Cute cu a biapi taktak khi kutdong tivun mer te kha si mu. Tuahsernak le dinfelnak le ṭhatnak in van kai ai timmi nih tivun mer ta law aw ka tuahsernak le ka dinfelnak le kai zuamnak si lo Jesuh Khrih thisen lawnglawng pei ka van kainak si ti khin vun mer hmenh. Cun kan chim tak tuahsernak cu atu vun ka nawlhmi kha tuahsernak kha van kainak a peh hlah ti ka chimmi kha ziah cu si cun zumtu nih zei kan tuah lai lo ma ti rak ti hlah tu ka chim kha a zum taktak mi cu Pathian thangṭhat lo na um kho lo pek lo na um kho ka nawl ṭhan mu pek lo na um kho lo a si khawh tawk ten Bawipa nih a ram kauhnak ding caah cawlcang ding in hrin hi ser ṭhan mi kan si. Cute cu biapi ngaingai. Makha ca khan ti kutmer te khi si ka tinak ka si. Cucaah cun Adam cu dan a tat bak a nupi zong dan tat rul zong dan a tat i Genesis a ngan pathum a hme 21 ah cu dan tatnak cun a ngol ta hna mei ngol lo zeidah a tuahpiak hna saphaw in hnipuan a serpiak ṭhan hna kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian cu a ṭha tukmi, a dawtnak a tlingmi Pathian, zeicahtiah Pathian cu dawtnak a si tiah nan rel, kan rel zungzalmi Baibal kha Pathian cu misual dawtu a si caah sualnak tu cu a huat tuk caah dan a tat bak, asinain dan tat ning khan a hlonh ta hna lo i zeidah tuahpiak? Anmah tein a hram ah ka vung kir ṭhan si cun anmah tein an sual ruangah an ning a zak i theipi hnah an i khuh kha saphaw kong chim ka duh caah theipi hnah anmah tein an rak i tuahmi theipi hnah kha ka vun chimnak si lo ṭha ko hi ṭha ko ti ti hau lo nan kei cu ka or he ṭhat lo ca khan mu vun ka theithiam nan sirem lo um hlah ka chim lengmang ko lai Adam nih saphaw sualnak a vun tuah dan a tat dih bakah Pathian nih kaltak loin saphaw in hnipuan a serpiak ṭhan hna. Cute cu saphaw hnipuan a serpiak hlan i anmah nih Pathian hmaiah tuah hlah timi nawl an buar lioah anmah tein an i huhnak, anmah tein an ningzahnak, an tuahsernak Pathian tel lo anmah tein an i huhphenhnak cu theipi hnah a si. Nan theih. Theipi hnah cu nan hngalh i hi ka upa lawng te kan si caah thei hnah cu thing hnah vialte lak i a rop fawi bakmi zei ruang dah Bible nih theipi hnah theng te hi a thim hnga tiah ka ti. Enhliam hnah te hna mu, thil hnah te hna, fahia hnah te hna pawl ziah a thim ko hnga lo tiah ruah awk um ruah ṭha te ruah bak ahcun mu. Asinain Bible nih theipi hnah ti a rak laknak hi a rawh a fawi bik cemmi thei hna cu zingka nitlang ka khan va ṭok u nitlang a tlawmpal chira chun ah khin va tawng hmenh u a ti lai a rop dih colh lai a car ning a car tikah mu khi khi zei ruangah dah a rak lak hnga ti cun anmah ten an ningzahnak i huhphenhnak le kanmah nih kan i kilvennak kan thil ṭha tuahnak vialte hi Pa Pathian hmai ah cun cu thei hnah tlek fawi bik tluk a sinak kha langhter. Cucaah cun Pa Pathian nih anmah te khan zeitihmanh an i tuahsermi kha a cohlang bak lo i Pathian nih a kutchuak minung kha kaltak a sian lo caah Genesis a ngan pathum hme 21 ah Pathian nih tuu kha a thahpiak hna i saphawn hnipuan a serpiak hna ti kan Pathian nih thangṭha ko seh. Cucu nangmah le keimah atu chan i zumtu caah Jesuh Khrih nih cross in a kan khamh te lai nak nangmah le keimah nih kan ṭhatnak kan dinfelnak le kan tuahsernak in Pa Pathian lung a tong kho ti lo dingmi kha Fapa Jesuh Khrih sualnak pakhat hmanh a ngei lomi sual zong a hngal lomi nih khamhnak a kan tuahpiak te lai nak le Esau uniform a kan hrawmh te lai nak a rak si. Eden ah a thlam in a chim saphaw mu saphaw cu thah hau cu saphaw cu lak kan duh tikah a nungmi saram kha thah hau. Cu nih cun sualnak hram le ngaihthiam khamhnak kong, sualnak le dantatnak le Pathian nih misual kaltak loin a kan dawt i a kan khamhnak kong ai thoknak hram ka vun chim mu sau nawn ten ka chim. Cucaah cun Genesis a ngan pathum ah sual ah an tlu ka vun nolh ṭhan lai. Genesis a ngan pakhat ah van le vawlei le zeizong vialte hi a ser. Genesis pahnih ah minung a ser. Genesis pathum ah minung cu sual ah a tlu i dan a tat i Genesis pathum ṭhiamṭhiam ah minung cu amah te khan a sualnak ai khuhnak kha man a ngeih ti lo caah Pa Pathian nih saphaw in dan dan a tatmi hna ningzahnak vialte kha an hnipuan taklawng an sinak kha Pathian nih saphaw in a thlenpiak hna. Cucu Biakam Hlun Genesis ah kan hmu i atu kanmah chan i Jesuh Khrih nih nangmah le keimah a zeiti lam hmanh in Adam nih Pathian nawl a buar ruangah Adam ci ruangin sualnak in hrin ciami chuahpimi sualnak in a zeiti hmanh in ai phuak kho ti lomi Pa Pathian thinlung ah hmunhma a ngei ti lomi kha Fapa Jesuh Khrih in Calvary tlang ah cross ah nunnak pek in thisen in a kan tlanh lainak hmanthlak a si. Kan Pathian min thangṭhat u seh. Tu phaw cu saphaw timi cu atu ka chim cang kha. Thah lo in caw caw kha a phaw lak na duh cun na thah ta hau. Sia zong thah a phaw lak na duh thah hau. A zei paoh te saram pakhat khat kha a phaw lak na duh ahcun thah a nunnak a thisen kha chuah hau. Bible hi khuaruahhar bak khi si. Cucu zeitinti kuat kuat khat Timote dal khat relnak 19 20 19 kha rel ko sih. Nanmah luatnak man cu a sungmi thi dotak lonak zeihmanh a ngei lomi tuu fathi bantuk Khrih thi kha a si ti kan Pathian thangṭhat ko seh. Cute cu Adam lio ah hmanthlak in a rak langhtermi kha atu nangmah le keimah can ah Fapa Jesuh Khrih nih a kan tlanhnak hi tu sathahmi thi, meheh thi, tu thi, caw thi, laileng thi si loin a sungmi thi, tu Khrih thi bantuk, tu fa thi, Khrih thi bantuk kha a si ee ti. Zei ruang dah tu a ti? Bible nih Jesuh Khrih hi tu tu a ti caan tampi. Zohhmanh u, sualnak a kalpitu khi thihnak Calvary tlang cungah ti hla kan sak lengmang mi kha zohhmanh u hi Johan nih cu dakaw a chim khi tuan pi khan zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu tu fate khi a timi kha atu zei ruangah dah atu kan relmi kha nanmah luatnak man cu luat ti zong um i tlanh ti zong nan ba kei hi khi tuan deuh pi ta si ca luat ti ai tial asinain tlanhnak khan a fiang deuh ngai. Nan nih atu nan Bible thar deuh zeitin um ka thei lo e. Luat ti ai ti luat hi cu khi a nem deuh ngai. Nanmah tlanhnak man cu a ti zei ruang dah tlanhnak ka ti ti cun nanmah tlanhnak cu thi sawsawh si lo. Tlanh timi cu tlanh timi biafang in zei ruang dah ka rel ti ahcun nan ca kha vun zoh cio lo a um um lo dik. Tlanh timi cu atu Dr. Rual Uk nih lehmi Reverend Hoi Cung Tum nih a lehmi pawl ah khin tlanh ti an ṭial dih. Makha si tikah tlanhnak te biafang khalak ka duhnak te cu tlanh timi cu zei dah si ti te zong kha vun fian ka duh i tlanh timi cu nang keimah nangmah nih thil pakhat khat kha zei ruangah kaa dang ah kan chiah sual. Fawinak cun zu tama zu zu ding pawl he chim lengmang hau. Zu kan din lio ah kan thil pakhat khat kha tangka kan ngei ti lo, zu cawknak kan ngei ti lo te kan pawn. Kan pawn tikah kanmah sin a um ti lo. Kanmah sin a um lomi cu zu dinnak ah ka hman i ka thil ka chiah tak. Cun a hnu ah tangka ka ngeih tikah ka thil lak ṭhan ka duh tikah khan ka va kal i a man ka pek tikah ka va lak ṭhan. Tlanh timi cu kha si ka va tlanh ka va cawk si ti lo mu. Cucaah cun tlanh timi biafang hman ka duhnak cu atu ka chim bantuk khan Pa Pathian thinlung ah a kut chuak in sermi minung kha vawlei ah sual a tluk ruangah Eden dum khan a ṭhawl hna i Jesuh Khrih nih Pathian nih sualnak cu dan a tat i amah he an i ṭhen cang nain a kawl ṭhan hna i Eden dum ah a chiah ṭhan hna. Cucu tlanh timi kha mu. Nangmah le keimah hi sualnak ruangah Pathian he kan rak ṭhen a hlan ahcun Pathian kutchuak Pathian hmaiah Eden dum ah nuam tein a rak tlongmi kan si nain sualnak ruang kan tlau caah Fapa Jesuh Khrih in a kan tlanh i kan umnak ṭhing te a kan chiah ṭhan. Cucu tlanh ti kha chim ka duhnak te mu a fiang mi nan tampi ko lai i cucaah cun hika hmun ah tunai ka relmi kha nanmah tlanhnak man cu Dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuu fathi bantuk Khrih thi kha a si ee a ti. Cucaah cun atu hin Jesuh Khrih thisen in tlanhmi Jesuh Khrih thisen hi ka thiamconak, Jesuh Khrih thisen hi ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih thisen hi ka rumnak, ka hnangamnak, kai lawmhnak, ka zeizong a si ti hi fiang tein na hngal maw hngal lo ti hi nihin ah hal kan duh hna. Cucu na fian hlan Jesuh a thihnak le zei ruang sette ah dah sualnak ngai Roma ngan panga a hme paruk pasarih pariat nan rel lengmang ko kha mu ka nolh ti lai lo. Isaiah chung zong ah khan 53 a tanglei nan vun rel lai. Mikhi a dihlak bak ten duh sa ten Isaiah 53 khi kan zapi te duh sa ten rel cuahmah hna si ti ka duh ngai. Mikhi zoh hmanh law sualnak cu pakhat hmanh a sualnak a ngei lo. Asinain a vun pehmi a cungah vun rel ka duhmi cu Jesuh sualnak a ngei lo nain misual hna sinah khan thlan ah an vuiṭi. Mirum hna he cun thlan ah an, an, an vuiṭi. Cucu Pa Pathian nih a rak duhmi misual vialte ngaihthiamnak ding caah a Fapa Jesuh Khrih thi hi Pathian nih a rak duhmi a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih thih ding hi vawlei ser hlan in a rak hngalh cungmi si. Cucu vawlei ser hlan a hngalh chungmi cu nihin ah Fapa Jesuh Khrih AD chan ah Fapa Jesuh Khrih in a kan tlanhnak kong hi mataw ṭacha si lo kawl holh hlan si mu lak hruak in a tuahmi si lo vawlei ser hlan Adam zong a ser hlan zeihmanh a ser hlan in Bible tampi khan an hngalh dih ko mu a vawlei ser hlan bakin Pathian nih tuah ding ah ai rak i timhmi a si ee ti kan Pathian thangṭha ko seh. Cucaah cun nihin ah hin misual na si na hngal maw? Miding na si cun van na kai lai lo. Pathian hmai ka ding tuk ko ti nai ruah cun misual ka si ti nai hngalh lo ahcun Jesuh Khrih a thihnak hin na ta si lo. Nan khuaruahhar nawn rua ka te tu hi. Miding tuk a simi hrin ṭhan lo Jesuh Khrih thisen tel lo dinnak cu van kainak a tlak lo. Jesuh zeitin a Bible nih chim ti cun nan rel lengmang kha Mark chung zong a dangdang khi tampi um i Jesuh cu miding mi hna kha kawh awkah a ra lo ee ti. Misual ka si tiah ai hngalmi hna kha i ngaichih u tiin kawh awkah ka ra ee ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Misual ka si lo tiah maw ziaphial nawn tein i umter lai ci Pathian nih an hngalh kha. Nangmah te lawng na umnak in na khuaruahmi, na rianṭuannak, na tuahmi vialte hi zei ruangah a kut in sermi kan si caah an hngalh dih. Kan duhfahnak, kan hakkauhnak, nifate kan nunnak hi kan ṭhatlonak vialte zong hi a hngalh dih. Cucaah cun Pathian hi Pathian hlen ka ti hnga, mah le mah hlen kan ti hnga dik. Mah le mah ai hlengmi kan sinak hnga lo hi biapi bak. Mah le mah hlen cu Pathian hlen zong a si chih. Cucaah cun nihin ah hin Pathian nih Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih hmang in vawlei ser hlan in misual vialte khamhnak ding a thisen in zungzal nunnak kan co khawhnak dingah a Fapa a thih dingmi hi Pathian nih hin vawlei ser hlan in a hna rak tla a timh cangmi si ee ti. Cucaah cun nihin ah hin misual na si nai hngal taktak maw? Nangmah tein zeitin hmanh in Pathian hmaiah thiam a co kho ti lomi, dinnak a tuah kho ti lomi, ṭhatnak a tuah kho ti lomi, puan chatlek hmanh a tluk lomi, vawlei ah rungrul cangcel bantukin mah duh paoh a vakmi, atu ka nolh ṭhan lai, 53 chung kha kannih cu kan duhnak cio paoh ah khan kan rak kal e ti kha. Pathian dawtnak hngal lo kan duhnak cio paoh kan rak kal i Pathian nih a kan dawt tuk caah kanmah nih kan in dingmi dantatnak vialte kha inn i an tuk an velh on au lo tein ai in ko ee te ti kha. Hi vialte hi ho caah nangmah le keimah ruangah si cu. Nangmah le keimah ruangah inmi hi ṭha tein na ruat bal maw? Cucaah cun dawkaw Paul nih kei cu nan hmai i Korin a ngan kuatkhatnak Korin a ngan pahnih ma si cu ka palh sual si le mu Korin a ngan pahnih cu si a ngan pahnih pek kuatkhatnak Korin a ngan pahnih a hme pakhat kha si ko rua ka ti ka thluak chia ngai mu va zoh te ko ma kha a hmaan le hmaan lo ti pi rak chia hlah mu nan a hmaan ko lai tiah ka ruah i kuatkhatnak Korin a ngan pahnih a hme pakhat si ko rua ka ti. Kei cu nan sin i thawngṭha chim i ka rat ah khan biathluan sausau le vawlei mifim hna nih an chim thiamnak bia he khan ka ra lo ee. Kei cu ta hnim hniam ten nan sinah ka ra i Khrih nih vailam i tuan deuh zong ka chim kha Khrih nih vailam tahnak a inmi cross kong dah ti lo hi cu a zeihmanh ruah le khahmi le chim ding kai timhmi um lo ee a tinak cu si cu. Paul sining vialte nan theih dih ko lai i nan fian le fian lo ti cu ka hngal lo. A theih i theih i fian lo a fawi te ve cah mu ka nolh ṭhan. Paul cu nan hngalh zungzal ko hna. Biaknak lei Judah phung biaknak lei ahcun a ṭang bakmi pa a si. Biaknak a ṭanh tuk ruangah Khrihfa a rak hremmi si cu. Cucun anmah lei i phungbia zulhnak cun keimah ka ṭhi rual lakah hin chelan rual khi zuam ka zuam ngam hna. Zuamnak ah kai tel ngam. Phungbia zulhnak le nawlbia zulhnak thawng cun ka hawile vialte lakah hin kai zuam ngam a timi pa si cu. Asinain cu pa cu Jesuh Khrih atu kan chim lengmang mi aw Jesuh Khrih Pa Pathian nih a fapa ngeihchun bak in pei keimah sualnak ruangah cross ah a thi hi an tuk an velh cil an chak nak vialte kha a ruah tikah a nunnak ah a celh bak lo i Jesuh Khrih dawtnak a theih bak ah Khrihfa hrem ding in a hrem zungzaltu pa hrem ai tim rih i nawlngeihnak ca he Damascus ah hrem ding kal ai timi pa cu cross rianṭuannak nih a nun ah kah ciammam i kei cu zeidang he chim awk ka ngei ti lo ee. Jesuh Khrih nih vailam i a thihnak kong dah ti lo hi cu a zeihmanh ruah le kha ti a ṭha tuk cu. A ruah zong ka ruat bal lo i a zeihmanh hi saduhthahmi le timhmi ka ngei bal lo. Zei ruangah kei cu cu cross thawng cun cross ah cun ka thi Khrih ah cun ka nung ee. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucu nihin ah hin seherh taktak in le keimah zong hi ka chim lengmang kha mah kong chim hi a kan thei lomi hmai ah hika cu mi kan i cawh cio cah mu ai ve lawng nih an ka theihmi kha hi a rami vialte nih nan ka theih bal lomi ka kong phuan te hna hi khattelei minung lei ruat ningzak si cu. Asinain na sualnak kha Jesuh hmai na thuh chung paoh cu nai ong kho lai lo. Cawl nai tim zongah ṭha tein na cawl kho lai lo kan chim hna. Keimah nih ka ton cang. Keimah hi sualnak bak ah vakmi, keimah tluk zong hin a vakmi cun um ve men la a vak bakmi ka si. Kalaram zong ka phan, Rangkun Mandalay vialte khi pha kan ka Chin ram zong ka phan dih. Mizoram hi khua khi Lai lei lo kal a kalmi kan si. A vak tukmi sualnak lakah sau tuk ai rak ciah cangmi ka si caah Jesuh Khrih nih a ka dawtnak kong kha a zaangfahnak a ngan tuk ruang le a ka dawtnak kha a tam tuk caah a ka coter ruangah cu kong dah ti lo cu ruahmi um lo. Cu Pathian nih a ka dawtnak kong hi chim ve lengmang ning ti hi ka duh bak. Kan duh ning hmanh kan chim kho lo. Cucaah cun nihin ah hin Jesuh nih hin na sualnak an ngaihthiam ning hi na fiang taktak maw? Ka ṭhat pah ko caah Jesuh hi tiah na hei ti sawh dah bia hi ṭha tein fian a hau ca ka nolh lengmang nak hi si. Sualnak hrampi le dantatnak le cu dantatnak in a kan ngoltak lo i a kan dawt tuk caah Pa Pathian nih sualnak hmenh a hngal lomi a fapa ngeihchun pakhat te lawng nunnak pek in thisen in a kan tlanhnak hi Pa Pathian nih vawlei a ser hlan in nangmah le keimah hi a hmaika thiamco kho ding kan si lo kha a hngalh caah fapa ngeihchun in a kan tlanhnak hi a si. Nihin ah hin ka sian an herh tuk cio. Pathian dawtnak thei lo in maw, thisen khamhnak co lo in maw, khi nuam tuk in vawlei a tlung leng lai ci. Kan chim bantukin kan nih Laimi cu hika hin refugee in kan ra. Zeitik hmanh ah company rianṭuan in kan rum lai lo. Kan ngei lai lo. Bill pe kho fangfang, thawhlawm pek awk ngei fangfang, kan ti khawh tawk tein thangṭhatnak kal fangfang kan si lai caah vawlei ah hin Jesuh Khrih dawtnak na theih loin na co taktak lo ahcun vawlei zong a hawi bantuk nai nuam lai lo. Cu hnu ah zeidah na co rih lai? Zungzal hrem hmun ah leidip in sermi na si caah leidip na kir lai ni khatkhat cu. Cu na kir hnu ah na thlarau a thi kho lomi hrem hmun ah a in rih lai cu. Cucaah cun kaw Pathian nih a hngalh caah sualnak cu dan a tat bak caah Adam a kut chuak in a sermi pa zong cu a ngaithiam lo. Dan a tat bak asinain khamhnak a tuahpiak ṭhan i a co dingmi hremhmun khan khamhnak a tuah cu. Cucaah cun nang le kei zong hi atu ka chim kha ka nolh ṭhan ahcun vawlei ah hin zeiti kan cawl len zong kanmah hna level cu hnangam taktak hausaknak le vawlei hlawhtlinnak le rumnak nih kan nun hi lawmhnak taktak a chuahpi kho dingmi pakhat nih kan um lo. Hitihin kan hei um la keimah he kum 40 le kum 50 tling lai hmai kum mu. Hmai kum ma thlan 50 tling lai i Pathian nih nunnak ka zuah si le Bible nih a ti ning tein kum 80 kum 90 kum 80 mu. Kan nun ahcun kum 30 hrawnghrang he kan hung rih hnga. Cucaah cun zei ngaingai a tuah kho ding kan si ti hna lo hi ti kha chim ka duh mu. Kan nunnak hi tawite lawng a si hi. Cucaah cun Jesuh Khrih thisen khamhnak hi aw keimah ca a thi ti hi na zumh lo ahcun vawlei zongah nai nuam pah ko lai nain nai nuam kho taktak lai lo i hell ram ah na inn rih lai hi double bak si cu. Cucaah cun zei ruang dah Pathian dawtnak Jesuh Khrih thisen in tanh cangmi fale vialte hi zei ruang dah mihrut bantukin phaisa kan ngeih lo zongah hawi tluk kan si lo zongah zei a ruat lo bantuk kan ṭhut kan dir lengmang ti cun hnangamnak a um cu. Chunglei lawmhnak taktak te kha kan i lawmhnak hi hi vawlei thil menmen a si ve lo cu. Bawipa nih a kan tuahpiakmi le kannih cu Roma ngan pakua a hme Roma ngan pakua a hme hlei nga ma si kha a si lo. Hebrew Hebrew ngan pakua hme hlei nga Jesuh Khrih a thihnak hi biakamnak hmasa tang i a rak ummi hna biakamnak hmasa ti nawlbia tang ah mu nawlbia tang a rak ummi hna vialte nih thlarau lei zungzal thluachuah an conak dingah Jesuh Khrih hi a thih a herh ko ee ti cu. Thlarau lei thluachuah te kha chim ka duh mu. Thlarau thluachuah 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 kan ti lengmang mi hi vawlei thluachuah cu kan co ko lai nain thlarau thluachuah a co lomi kan si cun lawmhnak tling taktak a um lonak kong kha chim ka duh bia si. Cucaah cun thlarau lei kamhmi thluachuah timi pennak a ra laimi biakam ram mu Bawipa nih Pa Pathian nih vawlei ser hlan a zumtu vialte kan umnak ding a rak timhmi biakam ram thluachuah pennak ram khi Jesuh Khrih thihnak a zum i a cohlangmi ca lawnglawng ah thluachuah let hnih ram cu si. Cu van thluachuah let hnih kan i ruahchan ruangah vawlei ah hin nifate kan nunnak ah harnak, lungretheihnak, hawi bantukin sining kan si khawh lo zongah ai lawmmi nun cu thlarau thluachuah let hnih kamhmi zumhnak in a cotu ca lawnglawng a si. Nihin ah tah zeidah na lawh? U le nau hna, Khrihfabu BBC kan min cu a ṭha ngai. Ka chim lengmang pawngkam nih BBC BBC a kan ti lengmang i a leng lawng kan si sual lai ti ka phang tuk. Chunglei thari ngei ṭung lo. Leng lawng kan si sual nak hnga lo kha biapi tuk. Cucaah cun nihin ah hi Bible tam tlawmpal ka vun chim ta lai tawi ten mu ka vun nolh rih lai mi cu Jesuh a thihnak kong hi atu ka chim kha sualnak pakhat hmanh a ngei bak lomi a thihnak cu nangmah le keimah nih zungzal nunnak kan co khawhnak ding caah a si. Cucu a thihnak cu sualnak pakhat hmanh a ngeih lonak kong cu biaceihnak zung pathum ah an chuahpi kha. Judah biaceihnak zung an chuahpi. Jesuh nih ka nun nan biakinn hi ka ṭheh lai i tawinak tein ka chim lai mu. Nan biakinn hi ka ṭheh lai Matthai Luka 26 ah va zoh te law Luka 23 cun Matthai 26 27 pawl khan va rel te law Jesuh hi sualnak a ngei bak lo nain thlah loin dan an tatnak le a thihnak hi nangmah le keimah ca a sinak kong te sualnak a ngeih lonak kong te chim ka duh mu. Judah biaceihnak hmun ah Kaiafas tlangbawi biaceihnak ah a voikhatnak ah an chuahpi. Zeiruangah Jesuh nih mi hi a cawnpiak hna i Pathian tluk ah ai chia tiah an ti. An tlai tlangbawi pawl nih hmasa bik cem te ah Kaiafas timi tlangbawi Judah tlangbawi hmaiah Judah biaceihnak ti lai. Judah biaceihnak hmaiah an chuahpi hmasa bik a voikhatnak Judah tlangbawi nih bia an ceih tikah a sualnak thi awk tlak in dantat awk pakhat hmanh a hmuh lo caah Judah biaceihnak in Rom biaceihnak Pilat kut ah a kuat. Pilat kut ah a kuat ṭhan i Pilat nih a bia a ruah a ruah i Pilat biaruahmi hoi hna cu an zapi hmaiah sualnak cu thi awk tlang sualnak cu a ngei ma ngei lo ti kha a kher e ti a bia mu a kher e ti a kher timi cu chim seh ti khan he lam tampi khan a sualnak an hmuhnak ding caah chim seh ti khan he tiah Pilat nih khan Jesuh kha bia a hal e ti he sual an puhnak kong kha a si taktak maw zeitin timi kha a hal lengmang i sualnak pakhat hmanh a hmu ve lo caah Judah mipi vialte hmai a ratpitu hna bawi vialte hmai ah hi nan puhmi pa hi a sual cutin khatin a tuah nan timi vialte hi nan hmaika ka kher hlai lengmang tikah dantat awk tlak in sualnak pakhat hmanh a tuahmi ka hmu lo ee ti. A pahnihnak mu. Cun hnu ah Pilate cu zei ruangah dah a sualnak hmuh lo timi a betu ah a nupi a mang ngah bia chim kha. Tlangbawi Pilate nupi kha a zan mang a ih karah makha misual pa kha maw a mang ah Pathian nih bia a chim i a vapa kha bia hei cah. Kha kha sualnak pakhat hmanh a ngei lomi pa kha maw na kut in zeitin hmanh rak ti lai ci zahan zan ka mang ah it kho lo kha pa ruangah a ka tuah kha a ti. Zei ruang dah ka chim? Jesuh Khrih hi a thi hi sualnak pakhat taktak hmanh a ngei lo timi tehte kha chim ka duh mu. Cucaah cun Judah biaceihnak ah an kalpi ah sualnak an hmu lo. Sualnak hmuh lo ahcun an phung ning ah nawlbia a zulmi cu nawlbia ning te hin an hmuhmi cu cheh bak. Judah ahcun lungcheh si, Rom ahcun vailamtah si. Cucaah cun Judah nih khan a sualnak an hmuh ahcun lung in cheh i thilak bakin anmah nawlbia in tuah ding si. An hmuh lo caan thlah. Rom nih khan a sualnak hmuh si cun vailam ah tah bak ding si. Asinain a sualnak hmu lo, a hmu lo i a thlah ka sualnak ka hmu lo e tiah ti. A sualnak a hmu lo i cu hnuah ho sin dah kuat rih ti si cun Galilee ummi Herod timi Herod Antipas timi sin ah kuat. Herod ngan cu a thi cang i a fapa Herod Antipas an timi Herod sinah khan a kuat i Herod nih cun a sualnak cu a ceih ve ṭhan tikah pakhat hmanh a hmu ve lo. A mak ning cu Jesuh Khrih dawtnak Pathian a sinak cu Herod le Bible um kha mu Herod le Pilate hi awi dang ahcun ai chawnbia bal lomi ai huami ai ralmi an si. Jesuh an i pekchanhnak ruangah Herod le Pilate zong hawikom an cang ee ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun Herod biaceihnak nih a voi li tu a si le Herod biaceihnak zong nih a sual a hmu ṭhan lo. Cucaah a keimah nih sualnak ka hmu lo. Pilate sinah hei kirpi ṭhan u ti Pilate hei cu a sinah voi hnih bak an phakter. Cucaah cun Pilate nih Jesuh Khrih cu sualnak pakhat hmanh ka hmu lo ti a nolh lengmang. A nupi nih a chimhmi vialte he a sualnak a hmuh lo ning kong he thlah a duh tuk natein mipi kha a tang in au i kha pa kha that ko, vailam ah that ko, Barnabas tu kha thah ko tiah an aunak aw kha a theih tikah mipi aunak aw kha Pilate nih a al ngam lo. Asinain tu ka chim bantuk khan Pilate nih luatnak ding a kawl lengmang i biaceihnak zung pathum zong nih a sualnak an hmuh lomi pa kha zei ruangah dah a thih kun ti ahcun Pa Pathian nih vawlei ser hlan in misual vialte thihnak ding caah a fapa kha a rak timh cangmi a si. Kan Pathian thangṭha ko seh. Cucaah cun nihin ah hin u le nau dawtmi BBC hna cu Jesuh Khrih thihnak cu na caah zei sullam a ngei ve maw? Pa Jesuh Khrih nih Pa Pathian nih a fapa ngeihchun hmang nunnak pek in thisen in an tlanhnak hi na fiang taktak maw ti ka hal ka duh. Vailamtah cu nan theih bantukin misual thahnak si cu. Tu ka chim bantuk khan Judah nih cun lung in an cheh hna, an thah hna. Rom nih cun misual mi hna kha vailam an tah hna. Zei ruangah? An ram ah hin sualnak kar hlah seh ti duh ruangah dinnak an ṭanh tuk caah a sualmi an ram chung i sualnak a tuahmi paoh kha vailam an tah hna. Makha vailam an tah hna tikah mipi nih sualnak a tuahmi pa nih a inmi dantatnak vailamtah kha a hmuh ahcun sualnak tuah ngam hlah seh tiah misual mi hna thahnak vailam duk a si cu. Asinain zia Jesuh cun thakun misual nangmah le keimah kan luatnak hnga caah si cu kan Pathian thangṭha ko seh. Cucaah cun Jesuh a sualnak an hmu lo nain vailam an tah tikah hodah luat? Barnabas tu kha a luat cu. Barnabas cu zei sualnak ruang le thil ṭhalo a tuah ruang le lai a nawn ruangah thong ah a tlami si te Bible nih fiang ten chim kha. Nangmah le keimah hi sualnak thong a tlami, kanmah tin a luat kho lomi, nifate kan nunnak ah ṭhatlonak phun zakip lakah sualnak ah a tlong lengmi kan si. Asinain kanmah ten luat kho ding kan si lo nain Jesuh Khrih a thiang tukmi sualnak pakhat hmanh a ngei lomi a thihnak thawng in ko aw keimah hi Jesuh Khrih thisen thawngin thiam cotermi ka si, mi luat ka si, zungzal nunnak ngeitu ka si ti kha an hngalh tikah cu luatnak cu ho thawng? Jesuh Khrih thisen thawng si cu. Cucaah cun u le nau hna nihin a sau nawn tein biahram deuh zong kha thuk nawn tein ngai u kan ti lengmang hna hna. Ka sia nan herh tuk ma khan na fian lo ahcun na thi lai i voi voi khat lawng hrinmi cu voi hnih thi si cu, voi hnih hrin cu voi khat lawng thi lai cu. Cucaah cun ka sia nan herh tuk. Nu hrinnak lawng i hrinmi cu na nung lai i leidip ah na kir lai cu hnu ah leidip ah kan in phum hnu ah na thlarau zungzal a thi kho ti lomi kha hell mei tili ah ṭah ai hram zungzal cu zungzal a in ṭhan lai cu. Cucaah cun voikhat te lawng na nupa chung lawng in hrinmi hoi hna na si sual maw? Jesuh Khrih thisen in tah hrin ṭhanmi na si cang maw? Ti kha nihin an sau nawn ten le hi siaherhnak taktak he nan sinah Pathian bia chim Pathian bia ning ten thuk nawn ten ka pur tik an kah sual hna zongah kei keimah a ka ti hnawh ti hlah mu. Pathian dawtnak hi ruah taktak hi aw ti ah hin cun thangṭhat lo hin um khawh si lo. Bawipa kai lawm ti hi chim zungzal ding si ko. Khua caan ahcun rian kan ṭuannak ding pa ti auh kan hmang tawn cu nan si cio ko lai. Zeidah nan lawh cio maw? Bawipa ka pa he tiah khin na au ah khin na dam caan tampi lai. Khua caan ahcun ruah lo pin hla te hna ving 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 a ra lam kha nangmah lawng na siang va sa men na nuam ṭhiamṭhiam ko lai. Thiang Thlarau nih khan a kan umpi tawn cu. Cucaah cun nihin ah kan chimmi Pathian bia hi vawlei sal hlan in Pathian nih misual vialte khamhnak ding ca i ai rak timhmi Fapa Jesuh Khrih thisen lawnglawng hi nangmah le keimah misual vialte Adam ruangah ci ruangin kan duh zong duh lo zongah ai phuak hlik kho ti lomi vialte kha Fapa Jesuh Khrih thisen in thiam ngaihthiam kan si. A zummi vialte cu thiam coter kan si. Cu Fapa Jesuh Khrih thisen zumhnak in a cohlangtu lawnglawng cu zungzal nunnak ngeitu kan si ti khan hin ah sau nawn pin Pathian bia chim ka duhmi si. Kan dihlak caah Pathian nih a thihnak kong a fiang rih lomi vialte nih misual keimah ca a thi a tho ṭhan i kei zong ka zumh ahcun ka thi lai ka tho ṭhan ve lai ti kan fian khawhnak ding caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.